Y aterrizamos en el poemario La miel salvaje, publicado en 2003, premio Loewe de poesía, con un poema titulado La rosa secreta, que dice así. Hay una oscura rosa acurrucada, allá en tu propio fondo, en lo más tuyo, profundo y extranjero. No sabes su color, pero es tu sangre. Arraiga en el ramal de tus entrañas, la abonas con tu amor y con tu miedo. Se cuaja en ese lecho de tus sueños más firmes y entre la grava de tus pesadillas. La riegas con tus lágrimas, no vertidas a tiempo. Estaba en ti esa rosa desde siempre, inscrita su semilla antes del vértigo, del ovario y del rayo. Desde el caudal abierto fue a parar a tu breve corriente, la transportó tu savia y se hizo carne. Allí, sin prisa, espera, hace memoria de su lejano clima, desarrolla su órbita precisa, el milenario anillo repetido, extiende las raíces, excavando su soterraño cielo. Se anuda en tierno hilo a ese pespunte de las estrellas hondas, aguardando el instante de pulsar una música extremada, esa apretada munición que impulse el mortero del tiempo, dispersando la alta metralla de la noche en fuga. Será entonces cuando la inusitada rosa alumbre, con naturalidad, la artificiera carga de su paciencia y lance, airosa, en sed de firmamento sus bengalas de fiebre, hacia el exceso renovado de una fiesta remota. Se encumbrará la púrpura de tu jardín recóndito, al son de una violenta primavera. Abrirá un cauce por tu cuerpo, en pos de su cuenca escogida, y al llegar a la bóveda del ojo, con la presión de un pétalo encendido, levantará su párpado esa rosa, hambrienta de la luz, y estarás ciego. Y seguimos con Lirio Negro, del poemario Fuego de Rueda, publicado en 2006. Respiro de memoria el talle brujo, prendido del perímetro de fuego de mi negra de estirpe que se duerme con un lirio en la almohada, y es un ala, al aire suyo de mi negra el lirio, un lirio que aletea del resuello de mi flor, y respiro con su aroma el vaho de ese pétalo extenso de su piel, y huelo, olor negro de lirio, olor de lirio negro. Y ahora un poema de La muerte una vez más. Se titula Púa. Desde la espina, aquí, Catat, donde me duele, donde soy con mi muerte su uña y carne. Desde aquí va el acorde, la manía, el seguro veneno de templar. Va entregado el cantor a la saeta, porque está del amor, porque está de su gracia, que el pájaro se pierda en el empeño de encenderle a la rosa la alborada y apure en el arder su lento alambre. Desde la espina, la torneada música atacando el encaje, el esqueleto de la soledad. Y terminamos con poema titulado Caja de compás, el segundo, una variación, homenaje a Emily Dickinson. Cuando yo ya no esté, y tiréis mis cosas al cubo de las cosas ya sin alma, a quien tome la caja del compás, yo le ruego, lo haga con cuidado. Mi niñez, plegada, duerme dentro, y aún otra cosa más le he de pedir, no un círculo completo, que ello fuese demasiada merced para mi sueño sin tiempo. Un arco basta,
sugiriéndole el columpio del sol, que mi niñez sabrá hacer lo demás cuando regrese a su funda morada.